Changmai ho Akashvani Kohima tau ji ke ka in ngau sa udio ko sanchang lam dan kang da. Tana pengalang menyu e nasan monyu. Shangla ko nyu ngalang bai ho tiga hau di da. Sendere kau nyu daka India kau nyek ho kai shau siunga ai bo jong bo wa haku yang ko satan ko hau bo kau nyek je to ko nyek lat kai. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar e International Yambao Anchin Leida ngawai election hanga kamjung hau bo janyu kai. Union Home Minister hoba senior BJP lamlebo Amit Shah PM Modi bu lamlebu manga PM Garib Kalyan Yojana manga nokyo gur saulai shausiung munam alegu hapta toko laugai. Shanga shapung alang bai kambo audida. Sendere kaunyu daka India kaunyek hogai shausiunga aibo jongbowa haku yangko satanku hobu kaunyek je toko laugai hoba MRLS mole pang luluwa shausiung tan luluwa janyubu shanga janyugai. Agriculture Ministry ngalawa ngalang sumbu tanla lanku laubu Food Safety hoba Standard Authority of India, FSSAI, sangdungbu shausiung hoba labu lebu shausiunga anli dau ayan mole jungaibu haban bugai langai. Mole jungai la thikla buji Ministry of Agriculture, Central Insecticides Board hoba Registration Committee manga gibu Insecticides Act antiku sau samdau sadai kuda. Agriculture Ministry labu Scientific Panel mole jungai bua FSSAI bu ngalang pandau Central Insecticides Board oba Registration Committee tangkuka hapai. Hawanai MRLS to kabu kamchung haula India nokyawai bu shausiung makmang saumang hoba po taktang pandau maishu janong kamchung haula ngidigai. Ngalanga MRLS ai tikti bua hoba hang hangku scientific data tau yonak laman kamchung haula shanga janyugai. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar e met, gaunyu taka pantau tau yangbo democracy tau chaula laubu, International Yambao Anchin Leida ngau, election e bu hanga kamjung hobu janyugai. Kumar e tat hambu Delhi election management bodies, gaunyek saudo sam international ka hawila laubu sunglapu ngaulau legai. Yambao shong Lok Sabha election jaulat la chawan yat India laksagai. Hawan International Election Visitors Program ipu lamjan met libua yogai. Election Commission e shangbo bua democratic ang jaulat tila shanga awan ngagai. Yambao shong state kabu bol so saman jaulabu hoba constituency lulu kabu ka kamdan tau saman jaulabu. Lamjan ho tau bu lit kua thombu tau laulabu. Union Home Minister hoba senior BJP lamlebo Amit Shah, Prime Minister Narendra Modi bu lamlebu manga nokyo PM Garib Kalyan Yojana manga goro sauleye shausiung munam aliku hapai hoba Ayushman Bharat scheme manga goro anjin samai health insurance ai kaijam bua nam lak ngaubang hapai ngidigai. Met, Hindupur Lok Sabha constituency, Andhra Pradesh a campaign lebu ngaulawa, Shah e nokyo pantoto COVID-19 vaccine kai, kaunye ka, nokyo goro, saungoto kujinla munam aliku sapu bugai taman kugai. Hawai Andhra Pradesh Chief Minister YS Jagan Mohan Reddy dan goi, state habu yang buto layan hau ohon bu shanga lam ase bu ngaulaugai. Hawai, mu gibu lamlai bu Chandrababu Naidu, au dangko Andhra Pradesh sang pakchung longon kai ho tigubu state tau the ai len haula ben jan doko laugai. Hawai nokyo bando do Viksit Bharat 2047 mangsang tiksmin hapu haula NDA la wo jungula tungai jangai bu ngaulaugai. Habu ngalang shong Akashvani Kohima ka hau diguda, chate bu ngalang news bulletin, News on AIR app, oba YouTube channel AIR News Kohima ka hantik ngela tikai. Nagaland Deputy Chief Minister hoba BJP lamlebo Y Patton ai chapai nyet Mokokchung District manga gibu, Ginungkar sanga Lambujam chikan apula hau jambu tau, amai bu kam salai toko lawan kai. Ngaulanga Patton ai state, Nagaland state komanga Lambujam chikan apula kambuji, ladang kai u dikai hoba, ho ladang kai asung labu toko ngidikai. Hawai laukai ho tikubu kamsalai ho mai lambu shong pandoto awai esingbu kamsalai to jaganta. Atako Patton ai ngiribu, au yingsikai hoba, ai mangshatbu yingsikai, nokyo awai esingku, konsak kongku, sanebu kawando sungbala hau jamda kabula kayang gulabu. Deputy Chief Minister ataku investigating officers tando, case ho shanga shatku hoba lia sauku, tikti bua laban la ngidibu kukai. Chang matli pando tikto ngalang maibu sungba guku, Tuensang District a kibu Chuba Lamba P Changai, shangbo bua Union Public Service Commission UPSC a, All India Rank 99 a UPSC examination result ngek labua tik apai. Jang Civil Society Organization ai liku, ho hangan bu lamden lela, Jawan ya CKS Hall Tuensang town a, Jang Kulai Sachang CKS Hall manga, hoilet kai. Juba lambai, hawai bu ngaulawa, hawai bu wesito wakau, Tuensang ka li at kang bu, hoba, UPSC takthai bu, thom bu, tiksmin hap bu bo, asau jinai, hawai bu mangtak ki bu, hoba, hawai bu wakawa, ho exam changa bo jung hau jam bu, kabu pandau janyu gai. CKS President NY Joba tan goi, juba lambai, ho tigu bu tiksmin sungba bu ho ngauli ki to lau kai, hoba, ho shangjing bu ho bom bom jungan haula lau kai. Government Middle School Chandang, Tuensang District ai, Jawan nyat Saojang College tau study tour hau kai. Head teacher Yamlong Jabai, lai kai hoba excursion bu teacher ko, Nashau Madan la Higher Institute wesi dua, hangslam tan lulua chung kia toko ngi tila shanga ki kai. Chandang sangko Tuensang town ka kilometer 30 samong yinggai lausi kai, wedoshi chung shanga chi ho shangbo bu tour ki kai. Saman jabu chia, wedoshi shongai, Saojang College kabu educational resources tau chagla pai kai. Science laboratory tau chagbua, hoba experiment sample kaman chagbua, mangdak mai bu chung hapai. College bu museum ka, sane bu shansinge shanga ngeda, hoba, hodan ku ka, sane bu shansinge pet angtadan, pola bu kongyu shanga chaglat kai. Congress ai logu gibu Odisha Assembly election shanga candidate lak angdi kai. Party ai Devi Prasanna Chand Jaleshwar Assembly seat ka chaigu Sudarshan Das bikai, lane Nilgiri seat ka Akshaya Acharya atlabu. Sujit Mahapatra Puri Vidhan Sabha constituency ka chaigu Uma Balev Rath atlabu. Party ai Athagarh ka Sudarshan Sahu hoba Amalik seat ka Himanshu Jaulia toko pikai. Ngalang shong tongku kongyu ngalang bai han nop maida. Center ai kaunyu daka India kaunye kokai shausyunga aibo jong boa hagu yangku satanku hobu kaunye che toko ngiklat kai. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ai International Yambao Anchin Leidao ngawai election hanga kamjung hobu janyu kai. Union Home Minister hoba senior BJP lamlebo Amit Shah ai PM Modi ai lamlebo manga PM Garib Kalyan Yojana manga nokyo crore 40 shausyung munam aliku hapta toko laugai.